Au rayon des surgelés, Judas le sicaire cherchait des convictions. Il s'était laissé glisser en fin de marche, avait laissé partir les apôtres loin devant lui. Dans le cours des siècles, aucun d'eux, d'ailleurs, n'avait remarqué son absence. Il en avait eu sa claque de ces cantiques mêlés de sable, mêlés aux émotions. Pourtant revenaient toujours certains mots lancinants: « Je vous ferai pécheurs d'hommes ». Les filets tirés auraient dû se déchirer sous le poids de l'abondance. Faudrait-il donc repartir et veiller au même feu, au même cri de fatigue de l'homme lépreux tendant la main? Ah, si seulement pouvait suffire la crème apaisante. Mais la caisse là-bas présentera à coup sûr un prix hors de portée, et ces vieilles banqueroches triant les fruits et légumes comme formulaire de salut, faudrait-il encore faire semblant de les aimer alors que les soldats oppriment les villages et qu'il conviendrait d'ensanglanter les lames? Vois donc ces vigiles, faits de prothèses, mesurant de l'œil dessous les caissières. Judas se redressa, respira profondément et présenta sa carte de fidélité, car en grande surface, il était fidèle. Il jeta le montant demandé, aussi négligemment qu'avec rage il avait jeté les 30 deniers. Saura-t-il ce soir se hisser à la hauteur de cette recette qui mêle la senteur des fenouilles à la chair subtile des rougets? Son palais saura-t-il apprécier ce château de vin rosé, cette pasteline, qui, en bonne logique, doit convenir à ce plat, sur le seuil des tonnelles? J'entrai donc dans le silence des hauteurs, et ce que j'y faisais m'était étranger. Mes actes gâtés comme sauce, accrochés au fond, me trouvant à la charnière des siècles, j'avais vu les rails qui portaient la cadence des mots, les lettres des morts, les os tenus par des broches historiques, certitudes de métal rouillé. J'avais adhéré à la neige des camps. Je me parais de chairs diverses. Comment dès lors aller vers ces cantiques? Les rues m'amenaient toujours vers des béatitudes de complaisance, de guerre lasse. Je me fis des yeux de pierre, de ces yeux qu'ont les statues renversées sur le bord des égouts de l'histoire.